Mdzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye, lero loweruka pa 6 September 2025. Ndipo mawu Mulungu lero atikumbutsa za udindo wa Yesu pa za Sabata, tsiku la Sabata. Mawu oyamba akuchokera mu kalata ya Paulo oyera kwa Kolose, mutu 1 ndi 21 mpaka 23. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Alusia Chisinga kuchokera ku St. Denis Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mthenga woyera kuchokera mu uthenga wa Luka woyera, mutu 6 ndi 1 mpaka 5. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Eugenio Kuki a chipani cha Montfort Missionaries SMM kuchokera ku St. Louis Montfort Balaka Parish mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba. Mawu ankalata ya Paulo kwa Kolose. Abale, kale ino mudali kutali ndi Mulungu ndipo munkadana naye m'maganizo anu ndi ntchito zanu zoyipa. Koma tsopano kudzera mwa imfa ya mwana wake m'thupi lake, Mulungu wakuyanjanitsaninso ndi iye mwini. Adachita zimenezi kuti pamaso pake muthe kuoneka muli oyera mtima, opanda banga kapena cholakwa chilichonse. Koma tsono muzikhala okhazikika kolimba pa maziko a chikhulupiriro chanu, osasunthika pa chiyembekezo chofumira ku uthenga wabwino umene mudamva. Uthenga wabwinowu walalikidwa kwa anthu apa dziko lonse lapansi, ndipo Mulungu ndiye adandipatsa ine Paulo ntchito yoti ndiwulalike. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mu uthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Luka pamutu 6 kuyambira ndime 1 mpaka na 5. Pa tsiku lina la Sabata, Yesu ankadutsa m'minda ya tirigu. Ophunzira ake ankathyolako ngala za tirigu namazifikisa m'manja nkumadya. Apo Afarisi ena adafunsa kuti, bwanji mukuchita zimene siziloledwa pa tsiku la Sabata? Yesu adati, kani simudawerenge zimene adachita Davide pamene iye ndi anzake adazingwa nayo njala? Suja adalowa m'nyumba ya Mulungu natenga buledi woperekedwa kwa Mulungu nadya, nkupatsakonso anzake aja. Chonsecho nkosaloledwa kuti buledi ameneyu wina aliyense nkumudya kupatula ansembe okha. Tsono Yesu popitiriza adawawuza kuti Mwana wa Munthu ali ndi ulamuliro wonse pa zokhudza tsiku la Sabata. Ndi mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale okondeka, timamva dzulo lija za chipangano chakale, chipangano chatsopano, chovala chakale, chovala chatsopano, vinyo watsopano, vinyo wakale. Lero Yesu akuchera ngati kutsindikiza nkhani imeneyi pa tsiku la Sabata.
ndife akhristu, sindife ayuda. Lero kunena kuti mwana wa munthu ali ndi ulamuliro wonse pa zokhudza tsiku la sabata. Apo Yesu akuneneratu poyera kuti iyeyo wabwera kudzakonza tsiku latsopano ndi chipangano chatsopano ndi chosatha. Pakutani? Pakuuka kwa akufa. Kuuka kwa akufa mawa mwake la sabata. Mawa mwake Akristo ayambirira aja makomana mawa mwake la sabata, ndikuti tsiku loyamba la sabata. Mukawerenge uthenga wa bwino pa Yohane, mukapeza Akristo ayambirira makomana mawa mwake la sabata, kumadzulo kwake kuti apange chakudya cha Ambuye limodzi, osati la sabata koma mawa mwake, tsiku loyamba la sabata, tsiku loyamba la Mulungu. Chifukwa chake timachula kuti Sunday, tsiku limene Yesu amene ali ngati dzuwa latsopano latuluka ndikumawalitsa dziko lonse lapansi la Mulungu, ndi tsiku lake la Mulungu. Apa tikugwirizana ndi mawu amene mwini wake adanena kuti mwana wa munthu ali ndi ulamuliro pa zokhudza tsiku la sabata. Ndiye wasintha pamene adauka, anadziwa kuti apa moyo watsopano watani wayambika, sindife anthu achipangano chakale. Inde malamulo ndi omweyo, Mulungu adalankhula kudzera mwa aneneri. Paja tikudziwa kuti Yesu ananena poyera, sanabwere kudzathetsa malamulo, sanabwere kudzathetsa aprofeti, sanabwere kudzathetsa chipangano chakale, koma kudzafikitsa pake penipeni, kudzagometsa, kudzafikitsa chipanganocho mu chipangano chatsopano. Sindife achipangano chakale koma achipangano chatsopano. Ndiyeno tiyenera kuganiza bwino pamene pabale okondeka, kodi ineyo ndimalemekeza tsikuli? Ndimapitadi kuchalichi? Kodi ndimalekeratu ntchito? Mukawerenge malembo oyeranso Yesaya amanenetsa poyera, inutu tsiku la Mulungu simuyenera kugwira ntchito. Ifetu masiku timaona kunsika timona la Mulungu kandilolemba kandila chitatu palibe kusiyana. Akristu fe tiyenera kusiyanitsa, tiyenera kusiyanitsa. Inde ena sali Akristu koma ndiyo werengeka. Ifeyo ndife Akristu, panje tikupeza kuti tili pompo. Ife akatolika, ife Akristu tikupitabe kunsika, tikugwirabe ntchito yathu. Tiyenera kuleka osagwira ntchito. Mukwiziya ntchito ya tsiku la Mulungu kuyendera anthu ovutika, kuyendera anthu odwala, kupita kuchipatala, kuchita zabwino, kuchita zachifundo, nkumafatsa pakhomo kumatenga malembo oyera nkumawerenga. Osagwira ntchito ndi ntchito ya tsiku la Mulungu. Mwana wa munthu wabwera ndipo ali ndi ulamuliro wonse pa zokhudza tsiku la sabata. Ndipo watiuza tizipemphera, gwide ntchito ya chifundo pa tsiku la sabata. Abale okondeka, tiyeni tisinke pamenepa. Kuyambira lero ife amene tikupitirizabe business yathu ngakalili tsiku la sabata, tileke chonde, tisiye, tisinthe. Kunja kwa anthu azindikire kuti ipacha lero ndi tsiku la Mulungu, palibe anthu ambiri pansika pano. Aziwe mafumu, musayike tsiku la msika tsiku la Mulungu. Musasiye, musayike, musalole. Tipunzire kupemphera, kuimbira Mulungu tsiku la Mulungu, osagwirapo ntchito. Pamenepa tipunzireti. Yesu anenetsa atete, ndine wa mphamvu ya kusintha, ndine mwini sabata, ine ndingati kusintha.
sanauke tsiku la sabata, anauka tsiku la Mulungu. Chifukwa chake ife tikutamanda ndi kulemekeza Mulungu pakupemphera, pakusonkhana limodzi mchalichi, pakugwira ntchito ya chifundo tsiku la Mulungu. Tiyesetse abale okondeka tonse tisinthe khalidwe la kugwira ntchito tsiku la Mulungu. Ntchito yake ikhale ya chifundo, ya mapemphero. Tikhale kunyumba, masiku ena tikupita ku ntchito, la Mulungu tikhale kubanja kwathu, tisonkhane, tikhale limodzi, tikambirane za mtsogolo. Ambuye Yesu akudalitseni mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.